Afsus! Ó Ruáingga koum ól, aijja thaimot tolar meli nai de tolla. Dui thinga dola bái no donor harone zikka daikka. اپنی آزادی کو ہم کبھی مٹا سکتا نہیں۔ سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں۔ Azadi hoó de yián duniyar maze dhoóñr jinis ó bái. Zikka zikka kura sóddor gorí sola foredde, ki nai de tolla? Azadi nai de tolla. Dui thinga dola bañdito no zaiba, ek nombor ma beizzot óiba. Ek, dui nombor ta betta, in ekkán 1 gonta 1 gonta óit. Dui nombor bái o dustó ar buzurgó, الفقر كما رواه في تفسير الجلالين. Dui thinga dola zodi bañdito no zo, dui nombor maze kualottú goribi no zaiba. Ki no zaibo? Yára gorib ne tuáñgor? Ze? Decor maze Nawabzada Sirajulla accílam de. Dhoóñr maze nati futti accílam de bái ó, lainot dóri matá gona ho kezi? Matá gona 13 kezi soil, ekkán sabun, 1 litar tel. Bái ó, الفقر. Bondar dui thinga dola bañdito no zabi, goribi kualottú no zaiba. Ki no zaiba? Goribi no zaibo, thengor tolar meçir malek ói no faribi. Thík na? No mori honikka tái faribo né? Mató na ze? Tái faribo né? Larait gele moitto buli añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 27 cúa larai goijjé de, moijjé né? Mató na ze? Moijjé né? Larait gele more de no, górot táile base de no. Thík na? Zar mout zeçé asé eçé zago fore de. Thík na? Za añár mout zodi Allar rastat moribar leká asé, górot táile Allar rastat zago foribo. Thík na? Añár mout zodi górot zaibar asé de óile Allar rastattú górot aái zago foribo. Thík na? E hotálla bái ó, Allar rastat gele more de no, górot táile base de no, zar mout zeçé asé eçé zago fore de, yián buzi. Dola bañdito gele mori gele goi cóhid né náki mora? Cóhid óile laf né náki gunári? Laf. Keén laf? Cóhid óibar fúañti fúañti, gattú foran neli zaibar fúañti fúañti, cóhidor bole Allah zate pake zibonor guná maf gorí di fele, alhamdulillah. Laf né náki gunári? Laf. Yá hoán faiyó de tinnán, sair nombor ma والأجر, suwab faiba. Ki faiba ze? Suwab. Suwab mani hoilla suwab? Ek kaiyot 49 kuthi. Ek kaiyot? Ke maçarottú neeli zetóa hái mariba, ek kaiyot ho kuthi? Mató na ze? 49 kuthi suwab faiba. Hoddúr hoówa no ze, hoddúr suwab baittá eddúr buzó ze. Allar rastat neeliyóre añár théngor maze hodin dúil no foribó? No mate wa. Dhála fara bessó, balor sor bái añçi bessó, hodin théngor maze dúil no fore? Rosule formadde, Buhári Córifor hádis. YouTube no, Facebook no, WhatsApp no, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري. Rosule formadde, ما اغبرت قدما عبد في سبيل الله فتمسه النار. Allar rastat neeliyóre théngor maze dúil foribó de, eilla dúil foijjá théng yiánoré Allah jahannamot no dibo. Alhamdulillah. Dúil foijjá de théng yiánoré Allah jahannamot no dibo. Laf asé né gunári asé? Dola bañdile laf hoán? Ek nomborot ki? Kamiyabi. Dui nomborot male gonimot. Male gonimot mani buijjó né? Saba saba. Ítara félai zaibo din bekkín añára. Mató na ze? Fai. Tin nomborot maze cóhid óiyum. Sair nomborot maze suwab faiyum. Hoán ze? No gele keén óibo? No gele keén óibo? وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Dola bañdito no gele bóle gunári óibo de tinnán. Hoán de? Rohingya sára decó nai? Rohingyattú decó nai, hoódde musolman. Añára zettó bekkún uwai uwai kuñi gorí ettefakor sáñte, no buzó falla ze, ettefak ettehador sáñte mili zuliyóre ek buñda ói. mili zuli no buzólla ze, híba alem óiye de, híba ki óiye, híbar gañttu mana forer, híba masaf óiye de ri, masafor gañttu mana forer, en hoi, koi za sas sui no gorí, koi za sas sain no gorí, moloire forok no gorí, mastorore forok no gorí, juwanore forok no gorí, amirore forok no gorí, beggún añára ki koum? Mató na ze, añára beggúnor dec howan, añárar koum howa, uggúa ek koum, ek zat, ek farailla, ek dec ittadi yián buzíyore beggún báiyoré bái bukot loi, ek awaze zettót maze añára dola bañdí diya cúru goijjóm, nobir dóilla añára kamiyab óiyom ne fel óiyom? Kamiyab óiyom. Ya kamiyab ne fel? Fel. Felottú kamiyabi zaito mone hoilé, nobi Allah de azadir zindigi kualot zodi faito mone ho, bái o dustó ar buzurgo, dola bañdí diya sára honodin házot aibo né? Aibo. Mató na ze. Bái o dustó ar buzurgo, zendilla moris sárar ducmon dola, aññí edde one ze Islam dormo kobul goijjí, añára ze kolima foijjí, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolimar sára ibáre yó hóti goré de hodún ducmon asé. Asé né ze? Moris sárar hóti goróiya ki? Dola. Dola. Kolimar hóti goróiya dola asé dún, hotinga dola? Dutinga. Mató na ze? Dutinga. Hotinga dola? Dutinga dola. Dutinga dola bái no dile kolimar sára duniyait uiththó no dibo. Buzí faijjí né hono obozá onoráre? Zeilla moris sára uiththó no de dolaye, dutinga dola asé de ine kolimar sára uiththó dibo né? Dibo? Uiththó no de dóile kolima foijjé de musolman óle kolimar sára lagaiyóre aiccú kenza gorí faribó né? Yián buijjó né no buijjó? Kolimar sára lagai nomás fori, ruza rakí, zakat di, hój gorí, tobolik kári, jonnotot zai, duniya fán fán, doccán doccán jonnot loi, 80,000 hádem loi, 72 gua bou loi, córabor nar, dudor nar, modur nar, fanir narot, eic goittó mone hoilé, ayaci goittó mone hoilé, age kolimar ducmon ze dutinga dola asé, un bañdí diya foribó. Buzí faijjí né no buzé? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah formadde, "Ó nobi, wa qatiluhum." Allah formadde, "Ó nobi, dutinga dola bañdó." Qatilu ka mana Rohingya hotát óile dola bañdó niri. Ortát jihad goró. Ki goró? Jihad goró mani hotinga dola bañdón. Mató na ze? Hotinga dola. Kiyólla bañdiya foredde? Hoda, hatta la takuna fitna. Duniyar maze cirik baki no táfan. Wa yakuna ad-dinu lillah. Allar din, Allar din Islam ziyán asé, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibár bul bala ófan, kolima ibá duniyar maze sóiyi babe forzar ói fare fán. Zeilla moris sára sóiyi babe kuñçar maze uçí faitté age ki bañdiya fore? Dola bañdiya fore. Bel uçé de Fiji óti bel gole de Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna Islam dormo foóñsi farite age ki bañdiya foribo? Mató na ze? Ei hísafe bái o dustó ar buzurg, añára Kutub Alom, Baluali, Tengháli, Hakimpara, Zamtoli, Cefullara, Sammar, Kulun, Sifarang, Ali Hali Leda Musini Zadimura Salbagan Nasirabad Dumdumma Bacon cóorotte loi ze 12-14 lak Ruáingga ól añára kemfor maze así, añára e decíttane náki añárar ekkán dec asé? Añárar ekkán dec asé. No mate. Añárar ekkán dec asé. ہمارا دیش کون ہے؟ Arkan. No mato ká he? ہمارا دیش کینیڈا ہے؟ Na. نہیں ہے hoiyó. ہمارا دیش کینیڈا ہے؟ نہیں ہے۔ امریکہ ہے؟ نہیں ہے۔ آسٹریلیا ہے؟ نہیں ہے۔ FIFA World Cup ot pothoma foijjé de Argentina ہے؟ کون ہے؟ Ó bazi, inde no, beci uwa foribo. ہمارا دیش کون ہے؟ ارکان ہے۔ Añárar dec honnán? Arkan. Añárar Arkan decór maze hodún dutinga dola uiththé né? No mate. No uçé? Ek dutinga dola one Arkanor zominor maze 1942 óite cúru gorí e foijjonto kolimar sára uiththé de né? Diyé né? Onora hoi faro né, hone hoibo? Hoi no faro bolla. Arkanor maze añára mosóit bañdí faijjí né? Mato na ze. Kiyam óile ká? Modorosa bañdí faijjí né? Iskul óile ká? Bañdí faijjí. One, tará zerfuain zeén mone hoó en óurot di faijjí. Añára zerfuain zeén mone hoó en óurot di faijjí né? Mato na ze. Faijjí? Nemere sekengon nizai. Saik diya foijjé né latte kuañgor babote? Saik no. Nemerer geirottú gólibar fúañti fúañti alun cói kúli fela. Felaiyé né? Tóile kolimar sára uiththé diyé né? No de. Diyé? Mato na ze. Diyé? No de. Añár hotá buzó né, no buzó? No de, diyé. Saba, saba. Diyé né? No de. Ín no. Allahul Azim, sókor faní aibo báiyain. Añárar Mongdúttu uttor mikká aite Hawar Bil hoóde ekkán ze thana cók accíl. Yíanor maze dutinga dola ólottú garíttú lama foitto né saik dibolla? Mato na ze. Mongdúttu Busidong zaite 4 mailot, 3 mailot, 10 mailot, musolmanottú lama fore, ítarattú lama foijjé né? Foijjé né? Uggúa musolmanor iskul mastor. Ama cuma mastor no íba. Íba sáins mastor, sáins ola mastor. Sáins ola mastor hoilé fizik, kemistri forade mastor. Ene potowi sammain forade mastor no. Sáins forade uggúa mastor, SAT. GAT no, SAT. 9 kelas, 10 kelasot fonná forade, fizik, kemistri forade, etor uggúa mastor. Assura Wainte, sorkari mastor. E hoódde sekor maze no lame. No lamera dutinga dola ekzone aái hoódde, mi bale. Hoó tui ki? Hoódde añí cónsiya. Hoódde añí iskul mastor. Tui te hoódde dutinga dolaye, cónsiya píle mi kalala. Buijjá faijjí né, no óibo de? Tui iskul mastor óileyo balle. Hoódde hoóge. Ói, e hoimottor me lo kala agusing. Musolman óiye dóile ehón lam ói. Bái dustó ar buzurgó, ottisar beci goijjé né hom goijjé? Beci. Há? Bái dustó ar buzurgó, Allah formadde, banda, zeilla moris sára lagaiyóre faida hásil goitto mone óile dala bái diya foré. Ó kolimar sára lagaiyó de musolman ólle. Kolimar sára lagaiyóre, jonnotot zaiyóre, aiyaci goittó mone hoilé, jonnotor girós boni duniyaittú zaito mone hoilé, age kolimar sárar ze du thinga dola asé, dola báñgi diya foribó, báñgi diya foribó. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Buzí faijjó né, no buzé? Dola báñgi dile laf ki? Allah formadde, bonda, كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah formadde, bonda, tor uore dola báñgi donnan foroz gorí diya giyé. Du thinga dola báñgi donnan foroz né wajib náki sunnot? Mato na ze? Há? Ze? Allah formadde, tuáñrar uore du thinga dola báñgi donnan foroz gorí diya giyé. Tuáñrattú ze du thinga dola báñgi dito zaibolla mone no hoór, mone no hoór de asá, kintu du thinga dola báñgi dito za mani tuáñralla beci bálai asé. Subhanallah. Dola báñgi dito gele laf asé né hóti asé? Laf asé. Bái o dustó ar buzurgó, dola báñgi dito gele laf asé de bóle sairgán. Hoán ze? Monot táibo né zonorattú? Hoá? Ek nombor maze az-zufuru, kamiyab óiba. Kamiyab mani ki? Kamiyab lofzo ibá Farisi, kamiyab. Kam mani moksod, yab mani fon, moksod hásel on. Buzí faijjó né no buzé? Baiththá hotá, Ruáingga hotár maze cáñlang goillé mani neelibo de ki ói faron de, ze mone hoó en gorí faron. Ze mone hoó en? Du thinga dola báñgi dódde óile ze mone hoó en gorí faribi. Tor dile ziyán erada goijjó siyán gorí faribi. Thík né bethík? Ebela buzó de onoráre mui hoóm. Arkanor zominor maze añára 1942 óite e foijjonto añáttu mone hoó de górgan bañdíbolla bañdí faijjí né? No fari. Mosóit bañdíto mone hoór bañdí faijjí né? Efzahana bañdíto mone hoór bañdí faijjí né? Añár zerfuwa óurot dito mone hoór óurot di faijjí né? Añár goruwa añáttu mone hoó de zoraibálla zorai faijjí né? Añár goruwa añáttu besito mone hoó de besi faijjí né? Foórai felaiyó né ki ó bái Arkanor hotá? Foórai felaiyó? No foóraiyó. Allah formadde, zettót maze tui du thinga dola báñgi dibi, tottú ze mone hoó en gorí faribi. Subhanallah. Thík né? Mató na ze? Añí onoráre baiththá gorí buzái di. Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai añára dec óiye de Mokka. Ki ze? Mokka. Mokka. Mokkar maze nobi kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sóde. Kalima corif loi nobi Mokka corifor maze aiyónor fore, onora bekkún añáttu bec zano, añí onorare dilot félai didde. Ikká sóde, añárar nobi Mokka corifor maze aiyónor fore nomaz foitto mone hoór fori faijje né? Very good. Faijje né? No fare. Nobire nomaz foitto zaibolla sabi maigge de, sabi diye né? Usman ibne Talhat al Hajabi ekzon manúic, fisóttu musolman, e fottá Mokka cóor. Ibáre nobi Mokka táite Baitullar sabi accíl de, Usman ibne Talha hoó de manúic ibár hañsé. Usman ibne Talháre zai Rosule hoór goi de, "Ó Usman, añí Baitullah góliyóre nomaz foribálla añáre ekká sabi uwá dese na." Usman yá du thinga dola. Ho thinga dola ze? Du thinga dola. Du thinga dolar bolbola. Usman ibne Talhaye nobire sabi dibo fanla ne no dibo fanla? Diye ne? Zettót maze sabi no de, nobiye hoódde, "Ó Usman, ze Baitullah golibolla tui more sabi no dor, incaallahu taala, añár kuale dóijje de óile monot rakís, ek din na ek din sabi ibá añár átot aibo." Subhanallah. Sabi ibá añár átot aibo. Etonor maze Usmane hoódde, "Ó mare, ó mare." Rari biçir fuaye mone mone baccá zibiya goródde, "Tui Muhámmodor uore hoggúa gorib guriba maincé iman ainné bóli, Mokkar maze eddin aái tui hókumot gorí faribí hoódde mone mone hóabot de hoódde, era mo finai mukó." Ín ói no fare. قدم در تلاطم، نظر در سفینہ، خیالوں میں لندن، لبوں پہ مدینہ۔ Uddin maincé nuwa nuwa zor diyé re, cítkale fuc macor maze uggúa zor de, bura buri óile zane deri. Zor dile uá nara kúñçaiya, tottaza nara kúñça. Nara kúñçar maze goru soraite gele uá, gorur kúñc fore de uá, gorur kúñcor maze ódin zor diyére faní fúai giyói, gorur kúñcor gín ekká gorí tái giyói. Gorur kúñcor faní eri. E gorur kúñcor maze gorur kúñcor uran foijjile nara ekkán uói táikke. E nara uói táikke de ar maze dhum masi uggúa zai uriyóre boiyóre bóle, ella fak tak zariyóre hoódde. Iya hoódde añí cíp salai diya. Ki saladde bóle? Yián cíp ne nara? Doriya ne naki gorur kúñcor faní? Mató na ze? Masiye gorur kúñcor faníre ki buli thaijje? Cíp buli thaijje? Doriya. Í waz buzódde ne fúnodde? Gorur kúñcor faníre doriya buli thaijje, narare ki buli thaijje? Halaki yián cíp ne nara? Nara. Gorur kúñcor faní ne doriyar faní? Gorur kúñcor faní. Íbare hoódde, قدم در تلاطم، نظر در سفینہ، خیالوں میں لندن، لبوں پہ مدینہ۔ Masiye zeéndilla gorur kúñcor faníre doriya buli thaijje, narare zeéndilla cíp buli thaijje, Usmane hoódde, "Ó Muhámmod, tor uore gorib guriba duwá uggúa maincé iman ainné buliyóre, tui narare cíp buli tharodde, gorur kúñcor faníre doriya buli tharodde, tui mone mone tharodde, Mokka tái eddin tui óicco gorí faribí, Mokka táiyore eddin hókumot gorí faribí tharodde, era mo finaimbú." Yián honódin ói? Ói no faribó. Bái o dustó ar buzurgó, nobire Baitullah zai nomaz foitto diyé né? Sabi kuijjer ar sabi diyé né? No de. No dite no dite 13 bosór ói giyé goi. Ho bosór? Ho bosór? 13 bosór baade nobi ain baitté beci cómo baitté tolla. Bái o dustó, 13 bosór baade nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Zettót maze dui hijrot gorí Modina zai 1 bosór baade, 2 bosóror matá Romzanor maze Bodoror lorai óiye, tesara bosóror Cawal macor maze Uhudor lorai óiye, ene ene zettót maze lorai cúru ói, jihad foroz ói, Allah zate pakor ordar loi nobiye dui thinga dola bañdí diya cúru goijjé. Ho thinga dola? Dui thinga dola zettót bañdí diya cúru goijjé, nobir átor maze azadi aiccé né no aiyé? Ze Usmane Baitullar maze zai nomaz foribálla sabi no dil, itattú sabi aní gosái diya foijjé né no fore? Buijjó né no buzó? Fote Mokka cót, 8 hijrir maze, zettót Mokka fote ói giyé goi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokka góli, Mokkare abad gorí, Baitullah góliyóre nomaz foribálla, Baitullar sabir thawain ken zibá accíl, ítar nam ki nam hoiyé? Uzu no né, uzu nam no né, Usman ibne Talha. Usman ibne Talha, Talha Jobi. Eddur nam bano hoiyé, baiththá ho. Usman, ki nam ze? Baitullah gólibolla nobiye Usmanoré dhahaiyé. E, Usman go ko. Cíci ko. Aci maciru. Era lungu. Aci kuwabi. Ehón dhak. Dhahairan Usmanore nobiye dhahaile ehón no ai faribó né ai faribó? Ai faribó. Mató na ze? Ai faribó. Bel uçí giyé goi, andar zaga foribó. Dola ze tót bañdí diya giyé goi, nobir átot pawar aiccé né no aiyé? Pawar ki loi aiccé? Bañdí aiccé né náki bañdí no di aiccé? Morissára uiththó no de, dolaye bañdíle morissára uçí fare. Thík na? Añár mesal monot raká foribó zonorattú. Nobiye zettót maze dui thinga dola bañdíye, morissára uçér né no uçér? Usmanore dhahaiyé, ai, sabi de. No di faribó né? Nobire sabi di félaiye. Sabi di, nobiye sabi loi Baitullah góli nomás forer. Ki forer? Usmane hoódde, "Ó bazi, yar 13 bosór age añáre manúic ibáye hoóilde, sabi ibá añáre no doódde asá, eddin din añár átot aibó." En hoóilde manúic ibár átot óde óde ekkán sabi ibá diya foijjé, ibá to sóiyi nobi ó bazi, ibá to batfar nobi no. En hoói Usman bóle kolima fori musolman ói giyé goi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Usman ki ói giyói? Musolman ói giyói. Nobiye sabi loi hoçé goillói? Tala kúli hoçé goillói? Tala kúli Baitullah góli nomás fori nobiye mone mone báfedde bóle, oná buzíballa cesta goró na ze. Nobiye mone mone báfedde bóle, "E Usman, tui zettót añáre yar age sabi ibá no doós, aziya tui musolman ói giyós goi. Musolman zettót óiyos, sabi ibá toré doón sa. Kiyá tui age lottíyo zimmadari yián gorí aiccós, sabir zimmadari gorí aiccós, ei hísabe yar zettót tui ki óiyos? Ei hísabe tui yíanor hókdar né náki nahók? Tui íba sóolonor hókdar hísabe sabi toré doón sa ni, kintu tui añáre sabi no dodduwa, ei hísabe añáttu toré sabi dito mone no hoór. Toré no diyum, añí ar zone diyum de sabi. Tui hókdar óileyo toré sabi no diyum." En hoói nobi mone mone erada gorí Baitullah góli nomás fori Rosul neelibar somot maze Allah zate pake asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah hoór, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Innallaha ni'ma ya'izukum bi. Innallaha kana sami'an basira." Allah nazil gorí hoódde, "E nobi, bagor kena dhahor raái no faribá. Usmane musolman no óite tuáñre no sini sabi no dede. Ehón zettót Usman musolman ói giyé goi, age lottíyo Usmane sabi yíanor hókdar accíl, sabir zimmadari adai goijjé. Ehón zettót musolman óiye, añí Allaye ordar gorí de, zar amanot tare gosái do. Zar amanot tare gosái do." Ehón Rosul aláihis salamor zettót ayat nazil óiye, Rosul aláihis salam Baitullattú nomás fori neelibar somot Usmanore dhahai hoódde, Usman bóle dhore dhaiyóre gór ekkánot uiththé. Dhore dhaiyóre. Hózorot Rosule hoódde Usmanore dhaho. Dhaiyóre Usmane ó fura hailla gótona iín tulí Rosule íbare kissú beizzot goríbo bóli, sáza goríbo bóli, no buzó bálla de, dheñ dhum maribó bóli, Usmane hafer. Rosule formadde, "Usman, dhora no foribó. Izhabu wa antumut tulaqa. Zo, zo, Mokkar manúic ókkole añáre hijrot goríbar age añí Mokkat aite añáre ze zedún kosúri goijjó, iín bekkún tuáñrare añí maf gorí di félai, aijja óite tuáñra bekkún azad, alhamdulillah. Zo, zo, tuáñrare maf." Ó Usman, Kintu tui sabi íba loi añáre zalal hísabe tore mottú sabi no dito mon accíl. Kintu Allah ayat nazil goijjé, tor sabi bóle añí tore gosá ditam, dór, tor sabi tui lo, خذها خالدة خالدة، كما رواه في تفسير الجلالين. Jalalain Córif mazé lekédde, e Usman, ebba Abadul Abbas tor guccí tiyai sabi íba zimmadari goríbolla logói za. Hágoi. Buzái faijjí né, onobode, añí onoráre eén hoitó saiyí diya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkat táite Rosulor átor maze kamiyabi accíl né fel accíl? Macállah, onorá buzí faijjó. Rosul Mokkat táite fel accíl né kamiyab accíl? Mokkat táite? Mató na ze? Zettót maze Modina zaiyóre dui thinga dola bañdí diyé, nobi kamiyab óiye né fel óiye? Kamiyab óiye. Há? Kamiyab óiye. 1942 óite 2025 foijjonto Arkanor zominor Rohingya koum zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foijjé de musolman fel óileyo, azzar fawa urot di no failleyo, gór bañdí no failleyo, mosóit bañdí no failleyo, honókkan mon mozin gorí no failleyo, incállahu taala, nobiye zen Modina zaiyóre dola bañdí donor fore kamiyab óiye, añára kempot así de musolman ól, aró añárar báiyain zedún, Beluredi Fiji óite Belgolede Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna, ehón zedún dec asé, Rohingya sára dec asé né? Mató na ze, Rohingya sára dec ó nai, Rohingyattú dec ó nai. Rohingya sára dec ó nai? Rohingyattú dec ó nai, hoódde musolman. Añára zetó bekkún uwai uwai kuñi gorí ettefakor sáñte, no buzó falla ze, ettefak ettehador sáñte mili zuliyóre ek bunda ói, mili zuli, no buzó falla ze, híba alem óiye de, híba ki óiye, híbar gañttu mana forer, híba masaf óiye de, masafor gañttu mana forer, en hoi, koi za sas sui mu no gorí, koi za sas sain no gorí, moloire forok no gorí, mastorore forok no gorí, juwanore forok no gorí, amirore forok no gorí, bekkún añára ki koum? Mató na ze, añára bekkúnor dec howan, añárar koum howa, uggúa ek koum, ek zat, ek farailla, ek dec ittadi yián buzíyore bekkún báiyoré báiye bukot loi, ek awaze zettót maze añára dola bañdí diya cúru goijjóm, nobir dóilla añára kamiyab óiyom né fel óiyom? Kamiyab óiyom. Yá kamiyab né fel? Fel. Felottú kamiyabi zaito mone hoilé, no buzó falla ze, azadir zindigi kualot zodi faito mone hoó, bái o dustó ar buzurgó, dola bañdí diya sára honódin haze táibo né? No táibo. Mató na ze? No táibo. Añí onorare buzái di ze baiththá gorí. Añárar nobir nam ki nam ze? Oná hoó sai? Oná bekkúnottú hoó foribó. Kiyólla fusár loi de hoó na ze nai? Yá fuaindóttu peliyaror nam beci né mugór maze náki nobir nam beci? Mató na ze? Kaka hoilé foran di bile de aró óiya. Etolla añí wazor maze nobir nam ekka yad delai di. Musolmanottú nobir nam no foóre bella. Añárar nobir nam ki nam? Ín no buzé beci gori hoór. Añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. One ze? One ze? Añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah bái, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ibá Allaré ekka ekka adoijja né beci adoijja? Ín to bái aijjar wazot hoói no tori añí onoráre. Allaye añárar nobiré hoilla ador goré de ín Allah toufik dile ar din hoiyúm. En adoijja nobi íbaré. Sóze. Uhudor larái hoóde, Uhudor laráir maze añárar nobir dat báñgi giyói né? Íbar añára Rohingya tomar sáf gorí en hoóde nobir dondan mubarok cóhid ói giyói en hoóde. Íbar añára sáf gorí hoilé nobir dat báñgi giyói. Ikká soóde. Nobir dat ki giyói ze? Báñgi giyói. Beiman óle mari, tir mari, nobir ki báñgi félaiye? Haláke ze nobir dat báñgi félar, beiman óle, e nobi ibáre Allaye ekka ekka ador goré né bicí ador goré? En, laibo? Allattú pawar ekka ekka asé né bicí asé? Allattú pawar bicí asé né hom asé? Age accíl yá nái, en né? Ehón óilla asé né óde óde? Ikká soóde né, etó mane ar ikká no zale yá soóde yá? Yá. Deikkó né? No do. Ki deikkó de? Sogór uoror fata lamar fatat bazaite 1 minit lage né? 1 sekend lage né? Lage né? طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آنجا دم زند. Bái o dustó ar buzurgó, ze Allaye sogór uoror fata lamar fatat bazaibar age age sára duniyaire báñgiyóre ottisar gorí félai fare, sára duniyaire báñgi félai fare, sára duniyaire hótom gorí félai fare. E Allah ibáye nobir dat báñgi féladde ducmon ólore bodola loibálla Allattú 1 sekend laibo na. Allaye ehón bodola loi fare né? Fare. No lode bodola. Allah bodola no lode kiyólla hoó de? Nobir dondan mubarek kiyólla cóhid goráiye de hoó de? Iín Allaye añáráre órire mari bouwore cíkaiyé de. Órire mari, órire mari bouwore cíkaiyé de sino né? Nuwa bou uggwar muúntu óre, órire ekkú suware añctuanni feça fán goijjé. Ki feça fán goijjé de? Añctuanni feça fán goijjé. Ó baadi, entú bouwe dekí hoódde, ó baadi, añáre ódde bicí akuwaic. Iín zodi aññí yó honó sedai bedor goillé añáre illa maribó de suwar. Ei hísabe edin loti ar, ebbe beinna ódor loti óre dhaot loti ar de. Cácuri abbu ki laibo de hoó de, en hoó. Hare mari, hare daháiye? Há? Nobir dhoilla, Allar ó adoijja nobir dhoilla zator dondan mubarek cóhid goráiyore, kiyamot anewala musolman ólore e hotán cíkka diye de, ó nobir ummot ólle, bái ó dustó, nobir dhoilla zatottú zodi dórmo yíanolla, Islam dórmo baki raibálla, dondan mubarek cóhid gorá foijjé de óile, añára Arkanor musolmanottú, Arkan decór maze zai Islam dórmo baki raibálla, mosóit bañdí faribálla, modorosa bañdí faribálla, maa bafor hobor ziyarot gorai faribálla, hefzohana bañdí faribálla, maile azan di faribálla, waz fora di faribálla, añsir bawa aññí di faribálla. Nobir dhoilla zen zatottú dat báñgi foijjé, aññí edde onottúno Islam dórmo baki raibálla beci mehénnot, mujahada, kurbani, cóhid ówa foribó, kurbani diya foribó. Buzái faijjí né, no buzón re? No buzó falla bái? Nobir dhoilla zatottú ki diya foijjé? Dondan mubarek cóhid gorá foijjé. No buzó? Yá yó, bái ó dustó ar buzurgó, aññí edde onottú Arkanor zominot zai, azadir zanda tuliyóre zodi, no buzó falla de, lulle zuafi, azadir sáñte zodi Islam dórmore baki raito mone hoó, dola báñgi diya baade ar honó surot asé né? Nai. Matón asé? Nai. ICCA loi di faribó né? No faribó. ICJ-e? No faribó. OIC-e? No faribó. ICN-e? No faribó. Amerikaye? No faribó. Raciyaye? No faribó. Ferance? Britice? Honikka loi dibo né? Matón asé? Loi dito buli Allar zate pake Allar nobire loi dito né? Matón asé? Allar nobire Allah Mokka ene loi diye náki duk gorí loi diye? Iín añárare Qasasul awwalin, mawaizul akhirin. Órire mari bouwore cíkaiyé de. Nobir dhoilla zatottú nizor na héça de Mokka loite 8 bosór duk gorá foijjé. Ho bosór ze? Ho bosór? Arkanor zominor musolman ól, añára eçe aiccí de yó 8 bosór furai giyé goi. 9 bosóror matát uiththé, aññí edde onottú aijjó thaim asé. Buzái faijjí né, no buzé? Zodi dui thinga dola báñgi dile laf howan? Howan ze? Ek nombor maze kamiyab ne fel? Kamiyabi. Buzí faijjó né, no buzó onora re? Buzí faijjó né bái? Yá añára Arkanor maze kamiyab né fel? Fel. Kamiyab óito mone óile ki gorá foribó? Dola báñgi diya foribó. Ek, dui nombor maze al ganima. Male gonimot faiba, beiman ólottu beci beci mal sompotti faiba. Tin nomborot zaiyóre, ín baittá baittá gorí hoiddé onorá. Ín ekkán loi 1 gonta 1 gonta hoó foittó. Tin nomborot zaiyóre wa cahada. Allar rastat gile, dola báñgi di gile, mori gile goi cóhid né náki mora? Cóhid. Cóhid óile laf né náki gunári? Laf. Keén laf? Cóhid óibar fúañti fúañti, gattú foran neli zaibar fúañti fúañti, cóhidor bole Allah zate pake zibonor guná maf gorí di fele, alhamdulillah. Laf né náki gunári? Laf. Yá hoán faiyó de tinnán, sair nombor ma wal ajru, suwab faiba. Ki faiba ze? Suwab. Suwab mani hoilla suwab? Ek añyot 49 kuthi. Ek añyot? Ke maçarottú neeli zetóa hái mariba, ek añyot ho kuthi? Mató na ze? 49 kuthi suwab faiba. Hoddúr hoówa no ze, hoddúr suwab baitté eddúr buzó ze. Allar rastat neeliyóre, añár théngor maze hodin dúil no foribó? No mate wa. Dala fara bosór, balor sor bái añçi bosór maze hodin théngor maze dúil no fore? Rosule formadde, Buhári Córifor hádis. YouTube no, Facebook no, WhatsApp no, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahul kutubi bada kitabillahi Sahihul Bukhari. Rosule formadde, "Magbarrat kadama abdin fi sabilillah fatamassahun nar." Allar rastat neeliyóre théngor maze dúil foribó de, eilla dúil boijjá théng yiánore Allah jahannamot no dibo. Alhamdulillah. Dúil boijjá de théng yiánore Allah jahannamot no dibo. Laf asé né gunári asé? Dola báñgi dile laf hoán? Ek nomborot ki? Kamiyabi. Dui nomborot male gonimot. Male gonimot mani buijjó né? Saba saba. Ítara félai zaibo din bekkín aró. Mató na ze? Fai. Tin nomborot maze cóhid óiyum. Sair nomborot maze suwab faiyum. Hoán ze? No gile keén óibo? No gile keén óibo? Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Dola báñgi dito no gile bóle gunári budi tinnán. Hoán de? Dola báñgi dito gile laf hoán? Añára bekkún hoór hoán? Sairgán. Sairgán añára bekkúntu lage de jinis né no lage de jinis? Lage de jinis. Ek nomboror maze azadi, bacca hotá ze. Ki ze? آزادی کی ایک منٹ غلامی کی 100 سال سے بہتر ہے۔ Thík na? Azadir 1 minit gulamir 1000 bosórottú baré bála. Thík na? Aijja báiyo, aijja añára kamiyab no de tolla, azad no de tolla, zikka zaikka ibá fúnoya, ya hoiyum de fúinno de. Dola báñgi dito gele laf hoán? Sairgán. Báñgi dito no gele gunári asé de bóle tinnán. Hoón de? Tinnán. Ek nomborot ma azzullu. Ek nomborot ma bóle beizzoti. Ek nomborot ki de? Beizzoti. Aijja dola báñgi dito no zai de. Añára izzotot né beizzotot? Beizzotot. Hoón na ze? Beizzotot. Yattu ken beizzoti óibo de? Zaga zinot añára así, eçé bag balluk uddú accíl né? Hé? Aijja lamba 10 hát, fataijja 7 hát, uore 3 hát, 4 hát. Lamba 10 hát, fataijja 7 hát, ekkán góror maze añára sóol uddú bandílam né? Mató na ze? Azzullu. Banda, dui thinga dola báñgi dito no zabi, zikka zaikka beizzot bade izzot no fabi. Aijja añára etolla decót gile hoó de me lokala. Bingla gane kuwen biro lara Bengali lumi. Eçe aile hoó de Bormaiya. Saudi Arab gile hoó de hate kama. America de Canada gile matro hoó de, "What is your name?" Izzot asé né? Théngor tolar media asé né? Nai. Hé? Eddin onorá bekkúne sino, añí uggwá mitinot zair. Honnán to no hoiyum. Ek sek bái añáre gulto no der. Gari no, ene gulto no der añáre. Ettún maze añáttu guzori sukor faní aigiyé, hái dec. Aijja háre goittó no de, aijja añár decót yó. Añáre Barailottú ne hono borai gorí hoiddé no, Barailottú naki Oñsito? Há? Aijja dec nai de. No zais hoó de tui en hoi faijjí de. Ettún maze areggúa héd madi añí tíai dekkí de dekkí, Allar bondare Allaye bát gorí diri. Ettún maze zibáye zaito no de íbare hoó de, íba honnúa sinón na? Sar, íba honnúa sinó na? Íba onorár decór Mizanur Rahman asé de, Hafizur Rahman asé de, yáttu aró uore tobkar óde añárar koumolla íba. E hoi mottor sare duriya hoó de, "Huzur, añí onottú kema sai, añí onore cinte fari na." Afsus! Ó Ruáingga koum ól! Aijja thaimot tolar Medina de tolla. Dui thinga dola bái no donor harone zikka daikka. اپنی آزادی کو ہم کبھی مٹا سکتا نہیں۔ سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں۔ Azadi hoó de duniyar maze dhoóñr jinis ó bái. Zikka zikka kura sóddor gorí sola foredde, ze ki nai de tolla? Azadi nai de tolla. Dui thinga dola bañdí to no zaiba, ek nombor ma beizzot óiba. Ek, dui nombor ma betta, in ekkán 1 gónta gúna óit. Dui nombor, bái o dustó ar buzurgó, الفقر كما رواه في تفسير الجلالين. Dui thinga dola zodi bañdí to no zo, dui nombor maze kualottú goribi no zaiba. Ki no zaibo? Goribi. Añára gorib ne tuáñgor? Gorib. Ze? Gorib. Decór maze Nawabzada Sirajullah accílam de. Dhoóñr maze nati futti accílam de bái ó, lainot dóri matá gona 1 kezi. 13 kezi. Matá gona 13 kezi soil, ekkán sabun, 1 litar tel. Ana añára bekkúnor añí fiyo ya. Fiyo mane adoijja. Mató na ze. Fura Ruáingar añáre eggúa example mone goró. Ana bekkún añáre ador goró dilla eggúa manúic dóro. For example, añáre ador goró. Ana ede ze 14-15 lak Ruáinga asó, bekkúne zaiyóre añálla cúaris gorí gorí de ibá, añárar eggúa matár tas, ibá añára bekkúnor adoijja, ibáre meherbani gorí 14 kezi soil dibo na ze, dibo na? Dibo. Há? Bái ó, الفقر. Bondar dui thinga dola bañdí to no zabi, goribi kualottú no zaiba. Ki no zaibo? Goribi no zaibo, thengor tolar medir malek ói no faribi. Thík na? Tin nombor zai, وحرمان الأجر. Bonda, dui thinga dola bañdí to gele ze suab fa, suab no fabi. Kiyó no fabi? Suab no fabi, goribiyo no zaibo, beizzotiyó no zaibo. Tolla Allah formadde, tuáñrar uore dui thinga dola bañdon nan foroz gorí diya giyé. Dui thinga dola bañdí to zodde óile laf hoówan? Sairgán. Dui thinga dola bañdí to no gile gunári hoówan? Allah formadde, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Iín añí zani de, tuáñra no zano. Ene añára zani né? Allah zane de tolla hoó diyé de. Saiyó, bañdí, dola bañdí to no zaiba saiyó, zogói, zodde óile laf ne gunári? Laf. Mató na ze? Laf. Hoó de gile mori zagói de aram óiya. No mori honikka tái faribo né? Mató na ze? Tái faribo né? Larait gele moitto buli añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 27 larai goijjé de, moijjé né? Mató na ze? Moijjé né? Larait gele more de no, górot táile base de no. Thík na? Zar mout zeçé asé eçé zagói fore de. Thík na? Za añár mout zodi Allar rastat moribar leká asé, górot táile Allar rastat zagói foribo. Thík na? Añár mout zodi górot táibar asé de óile Allar rastat górot aái zagói foribo. Thík na? E hotálla bái ó, Allar rastat gele more de no, górot táile base de no, zar mout zeçé asé eçé zagói fore de, yián buzí Allah more onora bekkúnore nizor decór muhabbot, nizor Arkanor yad loiyére ze No buzó falla de dola bañdí to zaito hoilam, bekkúne dola bañdí to zaibálla toiyar asó né? Incállah. Allah añára bekkúnore e dui thinga dola bañdí sairgán suwabor jinis hoddin hásil goríbálla, ar no geile tinnán gunári asé dinottú basibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Félai zargói. Allah toufik dile zindigir maze abar hayatot onorare kualor leká tákile dekíbar, Allaye onorare saibálla mouka dile sai faijjum de. Etolla añí onoralla dua goijjum, añí gunagarolla onorá ekká dua goríba. Allah añára onorá bekkúnore ettefakor sáte nizor hók loi decót zai faribálla Allah bekkúnore toufik ata formok. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك، اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الذي يبلغني حبك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أكرم الأكرمين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah. Añára hodún gunagar. Allah, boito saya nai, dóitto dóri nai. Biman saigorot basi de hodún musafer, muhajer, mozlum ól. Allah, aijja ecár uore Kurani mahfelor cécor baade Allah, añára beggún onor dorbarot át tuli dua gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, guná goille goijjí ri. Allah, guná goijjí de, dec sára goijjí de. Allah, noile ek faigottú daba asé, masottú faní asé, kurattú uñtol asé. Allah, goruttú ura asé, mucóttu maijja asé. Arkanor Rohingya koumottú bóle dec nai. Ar dec sára koum. Rifujir kemor maze hodún zindigi gorí de mozlum ól, muhajer ól. Allah, añára ze guná goijjí, ar zibonot no goijjum buli pakka erada loi. Allah, goijjí de loi corminda ói. Allah, onottú toubaye nosuha gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, orori, ustad cagirid, zedukkún duniyattú furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik, ulama, huffaz, student, youth, teacher, zedún asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Bangladecor rizikore farot gorí de Allah. Bangladecore develop gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya asé, tamam Rohingya ólor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Rohingyar gunáre maf gorí di. Allah, Rohingyare Arkanor giros banai de, Allah. Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Arkanor kobor ziyarot goráibolla, bout din mosjidot zai nomaz foribólla, nizor bout din górot zaiyóre azadi sáte asá zawa gorí faribólla. Allah, fura Rohingya beggúnore toufik de, Allah. Ó Allah, decór ar hodin tákiyum? Allah, Arkanor zomine añárare sai sai dhak marer. Allah, añára guná goijjí de, Arkanot zai no fari de. Allah, añárar gunáre maf gorí de. Añárar madori wotonor maze añárare zai faribólla toufik de, Allah. Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Tarár jan mal izzot abrure hefazot forma, Allah. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصرهم. اللهم ارزقهم. اللهم ارحمهم. اللهم احفظهم. اللهم اغفر لهم. اللهم افتح لهم. اللهم لا تردنا خائبين. Allah, biyaram ólor biyaramore cefa gorí de, Allah. Sára duniyar bekosuri bonasi de kodi ólore halas gorí de, Allah. Hás gorí ehón 33 decór maze Rohingyar kodi ól bonasi buli hoór. Allah, ze ze decór maze Rohingyar kodi ól bonasi, Allah, Rohingyattu buzáibolla zaga nai, suribolla thiya nai. Allah, thiya sára, Allah, tui gaibittú modot gorí Rohingyar kodi ólore ziyólottu halas gorí de, Allah. Allah, Allah, tui bout bosór bade Yusuf alaihissalamore ziyólhanattú nelaiyóre nizor maa bafor cehera dahái faijjós. Allah, Rohingyar kodi ól ze ze decót bonasi, Allah, unore tui halas gorí di, nizor maa baf, attiyo sozon, bái boinaindor loi mulakat óibolla toufik de, Allah. Allah, neka sára maa boin ólor cádir bondobosto gorí de, Allah. Allah, Allah, ke manaror, ke elor, Allah, juwan ól, murubbi ól, ulamaye keram ól, maa boin ól, gura gura duzur zadu óle mili, Allah, nahái no loiyóre Kurane Pakor mojlis kaim gorí, Allah, tottú ki mager tui zanos. Mahfil ayojon goijjé de Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tarár mori giyé de murubbi ólor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, hayat asé de maa baf, fuain, bái boinain, egana goijjé beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, aziyar mahfilore kobul gorí lo Allah. Ze ze thiañ foicá di modot goijjé, rote bole modot goijjé, dile demake modot goijjé, beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, hás gorí ze thiañ foicá hóssa goijjé inor ni'mul bodol ata forma Allah. Allah, añár hedmazi Moulana Solimullah sábor dualla dorhas goijjé de ibar moksodore fura gorí de Allah. Rofik báiye de areggúa ki mazi báiye dualla dorhas goijjé de, Allah, tarár moksod adnare fura gorí de Allah. Aró ze de báiyain de dualla dorhas goijjé beggúnor moksod adnare fura gorí de Allah. Aziyar dhoilla bála amol tarare ta kiyamot goríbolla toufik de Allah. E kemp añárar juwan ólor ettefakor zoriya banai Allah, fura Rohingyar koumore ettefak óibolla toufik de Allah. Aziyar ettefakore zoriya banai Arkanore azad gorí de Allah. Allah, zedukkune waz sunni, Waz fúni munajator maze córik óire át tullí. Allah, añára gunágar ólor át lamaibar age age añárar zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, tui añárare kobor azab, pulsirat, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Allah, tui añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de Allah. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.